base Alexandra Amen. abanenteshe ezinkulu Hey. abanye Obongile ababi. Amen. ababona nje bechikilitye lasekhaya abayicacisa uba kuthini uthi uba wofunda apha kule ncwadi kaYohane baseza kuvuka Yeah. Oh yes. abaleleyo gogo Yes. ukuvuka kwabo bavuka bezela uvukweni Yeah. Oh. olungona phakade bawutshezi Yeah. ithi lento bakhona abantu abaleleyo omfundisi uMasawe abalala besenza into ezimbi kodwa nabo bazawuvuka Yes. Injalo lento. kodwa ukuvuka kwabo bajonge emlilweni bomfundisi uSamuel akho mntu ongezukuvuka mama umtshalela wonke umuntu oleleyo usemlindweni kodwa ujongela uvukweni kulapho ithi incwadi yeBhayibhile zizawukhula zombini kodwa zakufika esivunweni zizahluzwa yedlula nje kule ndawo yedlula nje kule ndawo apha ndijonge khona wamisa isimiso uYakobi phezulu kwencwaba likaRakeli kunanamhla iselilo ingcwaba likaRakeli ngoba ingcwaba bawutshezi elibekilitye alitshintshi ngomso libe yenye into unanamhla iselilo ingcwaba likaRakeli usendleleni apha ephuma eKwaEfrata bamqweba kumqwebethu Kasiyazulu. Wedinza ngena Manuel ma. ehamba nenkosikazi yakhe uRakeli kwasuka kwafika nokufa mzimbini wakwamkhuma ngoba intombazana ibihleli kulamhlaba waseEfrata waseAlexandra kwasuka kwafika nokufa namhlanje sizomisa isimiso phezu kwengcwaba lakhe Mandiniyeke gogo ilizinto ukuthula kwelithe mhlawumbe bakhona abantu apha abangasaziyo isizathu sokuthila kwelitye sisikhumbuzo kwisizukulwana sikanotsuku Desi mkhuma kwakuba umama wenu nogogo wenu walala kule ndawo zenithi xa nibathatha ngenye imini nizokubabonisa nithi nali litye lesikhumbuzo lamiswa phezu kwengcwaba lakhe akaqali lo mfo mama umtshalela ukumisa isimiso ngibona emisa isimiso mhlangamini ephuma kwaLabhani ephathe imilondo ekhaya waphuma pho uLabhani emlandela wakhala uYakobi wathi mfondini undiphuthaphutile wafumana ntoni na ezimpahleni zami wathi uLabhani sondela kum senza uxolo phakathi kwam nawe wathi uYakobi ndizamisa isimiso kule ndawo wayithi igama Alakhe. Umtholaphi? Khala lapha Manzi Bulton umuntu lo. sithi Quiet manzi Bulton. inkulu musendawo kodwa leni piece of land khala bekasuka apha sithika ngoba uYakobi kayimisa isimiso wayeshiya igama ndimva etshintshe igama laselwezi wayetshintshe igama wathi yiBhetheli emveni kokuba ebesendleleni bawuzongole ebheka kwaba uLabhani wathi awuklamela wathinwa wabeka ilitye phansi kwentloko yakhe akuvuka uYakobi wayethatha ilitye walibeka wathi leni ndawo ndiyayibiza ngokuba yindlu kaThixo indlu kaThixo bantu bakamkhuma yendawo edlala le indlu kaThixo wayika uLabhani wayika gqebe uYakobi akujonge emazulwini bawusikhali wabona ileli wabona izithunywa zinyuka zisehla bantwana basekhaya nakufika kule ndawo seningoyiki ayondawo yikekayo le indlu kaThixo wathi lo mfo ayikho nobuyoyikeka mos le ndawo ayikho nobuyoyikeka le ndawo indlu kaThixo simngcwaba apha lo mama eKwaEsambatho no balibele abanye
simbeka apha bomodotyeni le ntombazana iqwayisa isambatho sayo eqheni yaye ukuphupha isithwele isambatho ngoba isambatho sangozo kakade siyasinda kodwa leni intombazana yasithwala kodwa ke ukufika ekugqibeleni kwavuka amazwi Thembeka ude kube sekufike isithaba sobuya hayi ke mandiniyekeni Anifuna ukuya kuSamuel. Beyimisa amade. Bomkweba. Phakathi kwemizi. Lesheni. Apho amaSirayeli ahlutshwa ngamaFilisti. Ithemba leBhayibhile. Wavakalela uThixo ngabantu bakhe. Waqhuma. Afa amaFilisti. Avuya amaSirayeli. Aphuma amadoda amaSirayeli. Awaqhuba wonke amaFilisti. Awoyisa. Wawugqiba kwalapho wamisa ilitye. Yes. Ngoba into nento inesikhungu. Nkosi yami. Wathakoyisa uSamuel wamisa ilitye akafana nami ngoba ndakoyisa mina ndamlibala uThixo wamisa ilitye. Wathini? Wamisa ilitye alimiswa nje bawumfundisi liyabhala. Oh madoda bawusamela alimiswa nje liyabhala ilitye. Wathi uSamuel kude kwala. Kude kwala. Yes. Uthixo sinceda. Yes. Kudala lenkonzo imane niyimisa. Kudala lenkonzo ingafuna ukuqhubeka. Kodwa kuthe kwalapha. Kuthe kwalapha iqinile. Hayi bamadotyeni. Ayomvuselele bhuti. Andawazi amaxesha lapho bathini. Mhlambi nangoku sesiza ugqotha. Kodwa benifuna ukumisa into ethi lo yena obesethe into ezilungileyo. Uzawuvuka zelo uvukweni. Uzavuka elivukweni. Yo sisile emazalwane kukhona ukufa kokuqala, kukhona ukufa kwesibili okuzayo. Nkosi yami. Lona usisi udlulile ekufeni kokuqala ulinde ukufa kwesibili khokho ngoba kuqala kwenyama bomodotyeni kuzokwemveli ngoba indoda yokuqala ayingwadamu yadla ubomi isemphefumulweni yathi yakuphupha yadlisa ubomi obungumoya ngoba kakade kuqala kwenyama kugqibela komoya. Nkosi yami. Andenza umzekelo xa utyala iflower bawuthinga utyala imbewu isisikhondo. Yes. Awutyali iflower yonke xa utyala. Gogo utyala imbewu. Uthi ugqiba ukutyala imbewu uyinkcenkceshele. Uthixo akupha amandla ikhula imbewu. Emva koba ikhulile bomodotyeni ithini ibune. Kodwa ibikhe yathini ibikhe yakhula. Ikhe yakhula lembewu. Ikhe yakhula ngoba yatyalwa isencinci esiswini sakho gogo. Wayizala okanye wayibeletha. Yakhulisa isikhondo. Kodwa ukukhuleni kwayo yantshula amagqabi. Yes. Udlulile gogo ukufa. Yes. Jonga ngokwesibili. Yes. Mna nawe siqonda ukufa kubini kodwa lo yena okokuqala ukufa. Zokuqala izinto. Hayi man hey ngotshonelanga mandiyekeni. Hlabela koya.